Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droe nyan, sahabat-sahabat droe nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, hingga seterusnya kepada ulama-ulama nyang na sidroe sapat teuk di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata kemuliaan tuan yang setinggi-tingginya kepada pimpinan geutanyoe, muallim, serta Teungku Zulkarnain Abu Razak T. Khalid dan seluruh ureuëng-ureuëng tuha kamoe dalam wilayah Aceh. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Bupati dan wakil droe nyan, dan kepada Wali Kota dan wakil droe nyan, Bapak Dandim, Bapak Dandim, dan Bapak Kapolsek Kota Lhokseumawe dan Aceh Utara. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal kiram yang setinggi-tingginya kepada Abu geutanyoe, Abu Diak Roman, dan Abu di Ketapang, dan seluruh abu-abu kamoe, gurée kamoe, walid kamoe, seluruh gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe nyang ka berhadir bak teumpat nyoe dan nyang na hana berhadir. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh tamu undangan dan seluruh hadirin dan hadirat yang ulôn tuan muliakan. Kemudian bak uroe nyoe, uroe nyoe Maulid yang terakhir, mudah-mudahan untuk malam watée maghrib ka jitamong dalam tahun sembahyang, yaitu bulan Rajab. Jadi uroe nyoe, maghrib keunoe mantong dalam buleuen Maulid. Ya. Jadi lé geutanyoe ngon tapeurayeuk Maulid Rasulullah, takalon peujuangan Rasulullah, berhasil tanyoe uroe nyoe toh jalan. Ya. Rasulullah watée di Makkah 15 thon hana teusebar Islam karena Rasulullah teutempo disorot oleh kaum. Watée trok Rasulullah u Madinah, jadi baru bersatu umat Islam, dipo Islam sedunia. Lé para sahabat neulakée bak Rasulullah, lé Saidina Hamzah berkali-kali untuk talawan kaum musyrikin untuk perang. Kemudian, karena kaum musyrikin terlampau jirong-rong ateueh Rasulullah, maka Rasulullah serta umat Islam melawan seluruh kafir musyrikin dan kafir-kafir. Kemudian, watée neusebar daerah Islam lé Rasulullah teuh jalan dari buet Rasulullah hingga trok keu Saidina Umar dan Saidina Utsman. Rasulullah watée neutamong di saboh nanggroe untuk neusebarkan Islam, neukirém saboh surat, lhée boh.